Kemudian, susun bentuk love tadi jadi seperti ini. Kita klik window, pathfinder, kemudian pilih yang unit. Buat bagian tengahnya menggunakan ellipse tool. Agar tetap stabil, tekan shift. Kemudian copy dan diperkecil. Letakkan pada bagian tengah bunga. Kemudian kita copy bagian batang ini. Kita copy bagian batang ini dengan menggunakan transform reflect yang vertikal, kemudian copy. Selesai.